suasana sore. Airnya macet, Masko. Mengandalkan air hujan. Hujannya tadi sebentar, cuman agak deras. Orang tak nemu cara banji. Dorongan di Jasis. Gimana sih? Kata ya? Ini kan lagi jalan kan? Hanya cuma dibaksa. Pak dinaparo bagi kingan kin mulane para untai mulane. Anda lepas sarawa. Kita bertani sampai malam, Bosku. Dan saya Atani. Sama biar ini. Ini. Berarti ini seru tak? Tapi sistem. Mati. Dia lagi ada kan?
bulan lang pun. Oke. Agak dengan makhluk Apa no? Ay. Oh, hindi mo nyarin siya. Tara. Tara. Kaya siya tapan beri, pakaucon sa malam. Tama beri ni kau sila. Oh. Hah? Oke, istirahat bosku. Ayo kita pulang. Iya, bener ya, Bang. Saya mau pulang dulu. Mau baca keyboard dah. Insyaallah. Mau keyboard di rumah. Kayak mon makira lang malam teh. Kita pulang dulu bosku. Si jomblo akut. Ali drone dia. Wow. Matung. Batu bawang. Oh, itu mata urut. Iya, ano tang kaca timur tengah harus melek. Kayak dia kabur boleh soalnya. Jangan ngerah. ITO. Suasana sore mantap bosku, view-nya bosku. Wih. Mantap. Hampir maghrib bosku. Ini pohon cemara. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa ditunggu video berikutnya.